kadokave ta theklong tahai lo. Neli mena bra chetheklonglo, neliphan sitame jirpo jirpi pen chenglok, don rap atum an sitame nanglobomlo, nangchetheklong mai theklonglo, neli methang theklonglo. Lasi ahokpet alam abang ke lake patumi alam. Si patumi alam damde aphrang, laso alam chethan damde abang ke kosonsi laso alam keplang. Lasi nelitum abang arni kangsam apor, porphai nerkep ra chitim, mate 8:30 apor lo, nelitum Taralangso si pu alang pen do, la Rangmukrang lo, Rongphar. Pen alang pen nelitum Taralangso si do, amatsi Taralangso pen kevang ahut si, nelitum la Birla along la si dolo, laso ahut ma hala, mo pen kakeklang, Aosopi abang tame message nanglo, dan nelitum ahut adak che message chelo jai, labang ke ahok alam lo. Lasi konatsi kedo koson lahai charju, amatsi nangpejui pontha pu alam. Amatsi nelitum abang ke kai son itin ko, bisar alam nelitum along, komane nangjuidun, komane kechingki abang nelitum lakha si ke, lapen neli motor along chethapdun abang ke lake, pini arni tame, kaita do koson le pudam chok, mane akesar leng thapdun, mane arisong thapdun, mane sarumar thapdun, mane sumar thapdun do. Lasi laso pen amat nelitum along chethapdunlo. Amat nelitum abang, penang an adim juidam lang, penang an helo. Bisar alam lapu la Birla pen parjat Satmel along an ta nelitum lo lang. Lasi laso pen apor amatsi, dak pen isi a-call nangle alangtum ajirpi pen. Vangtha, vangtha. Vang-ot, koson apu nang call. Lasi hala ajirpi ansi call nelitum aphan kali, nelitum chini, nelitum ke dun arlo, vek arlo, laso bisar. Ansi laso call nanglelo, amatsi nelitum anta inta kevang ko apor nelitum ta kaprek asai ta do tema. Amatsi nelitum vanglo, vanglo amat ladak alangtum ladak Birla along amatsi alangtum kedo adim, lasi laso Birla along alangtum aphan kesung dayang tuklo, nelitum abang damjuilo. Lasi damjui pen aphi nelitum aphan, ma neliphan lo jasemet neli number si alang along do, alang number ke ave tema. Lasi neliphan abang nang call lo, tame nelitum gari arlo alang kana arjudun longlo. Nelitum chingkilo. Dak vangtha. Pi porilo pu. Laso apor si kavai re. Mukrang. Oh, direct Mukrang. Kai ke Mukrang pu nang hai ik pu serang ha. Athe ne hala apinu aphan ne ke, ne ke pipi si hangbom. Ta koson mene ik si nang hangbom. Si, hala, pu nang call lo, Mukrang nang nalo do. Oh, ne ke dak along si do. Dak vangtha. Pi pulo ho, pudun bom lang ne vangtha. Kali dak vangtha. Kali alam lang than tu kaprek asai do tu. Pini alam do tu than pun pen. Pun pen than telo, dak vanglo vang. Amat, pilo lo ho, kuda matha lang, pi pulo pulo ho. Phone cut pen. Oh, amat ako phone cut pen. Halatum sang cut pen. Oh, direct cut pen. Cut pen lo lang. Ako aphi ako. Bang, oh, labang call ta pini problem do ma, kolam ya. Ako laso ke call hulu. Ke call ahut si ako inut pinso nangdengdun dolang. Tuh, laso abang ke dak klang tu dem. Amat, oh, komatlo ho pu vang ini si arju le, pinso si dolo komatlo ho pu. Amat alang ithan the, tenang malo pu pa. Oni ke besang hu, oni ke nemen Mukrang big app pu, si chethanlo. Ante, pamo nanglitum along si lahai osomar atum nangjuidun ma. Oh, kalang. Itum ke alai beng an damlo amat tekang alo, itum ke 8:30 to 9 angbong. Adha ghonta bak angbong si do, itum tekang alo. Itum ke Taralangso si do, itum ko pine problem apu. Apu, nangtum jui pon chot pute than thelo. Kaprek jo. Kali pine problem than than tame puta pudun lang. Sala so clip abang ke, bala tum dune ni ta record ke detlo. Amatsi ave ke ave detlo heno ma ke. Lason amatsi ingtonkoklo, chinilo, anke adap klang tu abang la. Laso ahormu abang lo klang abang ke. Lasi dak abang ke, konat ne neli si labangso arta kave Aosopi hang chingkidun ta ho, pini ta ho pu abang ke thangta ave, muthe dak laso aphone kachelo ahut ka-record abang dokok. Lalo, last ma besi chetonglo, lalo. Sa, laso angbong pen, kopi koson ne sitame, dak abang, kachetheng, kachechok abang dolo. Lasi neli isi, kaningje dam kangtung abang lalo. Hala, alangtum laso nephan nangchingkibom ahut, matong video ka-record dun ne labang, chinidetlo non anta. Ta dobom ta. Sitame la neli men klangtang. Mukrang big app pu abang klanglo, achu keding abang puta klang YouTuber. Oh, hoklo lake Mukrang big app chepatu nelo lake kaita klangtang. Lasi Mukrang big app aphan abang neli men klangtanglo. Lasi laso alam ahok he nangpatumi thu asonte abang si neli pu abang. Neli men abang ke hadak pitanglo, non abang ke halaso Aosopi pen neli abang si ning chedokpo abisar ason. Arta ke jumo neli sarmarlo, lapen si ning chedokpo ason si non ke dam punu. Seta labang ke ahok kali, lapen jongsi akenangsot pulote, halaso Aosopi aphan, nangtum tarlip ta chori, Aosopi ta konat tong latum toya ajo ke pon dene la chinine, ako klangji, lapen ahok alam patini pulo tangte, laso aphrang alam chethan dam nang, neli ke hala apinu pen abang chini peme. Alangtum apinu pen si kedo, laso Aosopi. Apinu abang ke, hala, isi asong along si klemdun tema nelitum lapu, klem rapet dam rapet lasonlo, lapen chingkivoi. Lasi hala apinu pen abang ke kedamtang apor tame nelitum hala CM bungalow along tame chetong, alangtum kaprek ason chingkidam, laso chingkidam. Lapen anparta neli ta chetonglo lapen alangtum abang la-an apor si do, alangtum gas avedet. Gas avedetlo, an chotun aphan avedet. Lasi halaso tame neli aphan an pachotha pu neli an ta pacholang latum aphan. La pini aphan. Jo lasonsi itum chingkiver pen dak neli Birla alongsi an nangchotun tema an arlo dak an nangchopo laphan chetong tong. Koson la mesen nangbo jong. Lapen hala abangke ne gasopi along dora pet pu pensi kachechini pon. Lasi laso ahormu pen abangsi non viral damji abangke koson ne kachinidetlo lapen hala non keklangtang an setame kopima rat atum akamatha abangke hala abang anke kalidetji. Athe neli abangke ahoklo tema neli along ke isi apor ahut adha ghonta angbong nangjuidunlo, ne pen alang, ne nuve ta kali. Juidamlo, banghini juidamlo, neli gari pen amatlo lake, neli gari ke Alto na to kado chinilo, ma chini tum delang labangke, delanglo. Si juidamlo, dak pisun tuplo, damji lang jan, hai yang. Laso aphrang alam kopine arlo kachebohong, kopine kaprek alam si kachebohong, ko alam to neli adung arai tum pen kachini abangke, kaprek alam do, muthe, non nang, non het jong komatsi nangphan nangthon lo ma besi phone chingkilo, chikol tha. Dak ajoine abangsi neli men damjilo, ma, malo lake te Mukrang Brigade. Te Mukrang Brigade sarmar lo ke nang lapen ta chingkilo bo. Ta chingkine chingkine neliphan abang ya confirm abang avedetlo masi. Lapusi tet phone lo, babisa. Lasi, laso abang majok le menmen arjuje thangthe pen pijet pusitame la kechokchelo. Hala phone nai call ta thengbom. Lason lo. Long masi theklong lo. Ane hala so le nangthan ta ni. Oh, mane than nangthengbom pusitame. Jong jong heno ta la-an problem the pute vangji si itum jar lam mane than mati. Mane lason lagi dolo non ni. Non ke phone checall noi pu adung jar dingdang abisar ason bon, camera pangkang dingdang ason bon ho. Non ma checall noi pu, hedi lasi lake chingki an ta klang lo. Chipi akam ho pu ta nangthanthe. Lapen neliphan abangke Mukrang pu ke pini arni ta nanghanghe pin lang la. Si, Mukrang nang nalo do pusi direct nang call, masi ta, sap ke matha dolo he. Si pini akam te nangthan ho pu dunbom lang, ta nangthanthe. Vangtha, vangtha pu. Koson pi pulo ne vangpo pu call ta. Kaprek kaprek alam lason do vang chinidetlo. Amatsi laso ta dam damdedetlo. Alamthe abang daksi lason mat. Tovar abang kek phit ason mat. Kaprek a-line abangsi klang ronglo. Non abangke neli men si klang tanglo. Sami pini arni non labangso animsopi aphan. Hala, anangtum amohor theklonglok, hala kepo atum ta amohor ta paklang ta. Lasi arta ko-an do ne, ne labang ne kachinidetlo, nangtum chini thupo. Hala arta abangke, lasi 17 pu. Lason si arta dolo. Oh, lasi laso animsopi, ahousopi aphan ke nangtum theklonglo si to. So, sopi pen neli chingki pu ta ave, lapen pen ning chedok pu ta ave, lapen chetong re pu ta ave, lake muthe la arni angsam apor, chechini ke chechinilo tema, apinu pensi chechini ajoine, neli laso apor nangji pon tha pu ne, dengan itum alang ban banghini, banghini ponlo. Kata, kachethan ta bang, itum banghini ke dolo. Tame kachethang alang no veto. Tapi matha no, ne men aklang ni mati. Tame klang ke lagi, si hala video, record mati hala ka-upload atum abang. Ne misguided kota ajoine si lagi. Rek, kaprek atovar dam. Ang matha no. Kita me itum banghini ta dolo. Mata cukup. Lalo. So, ahormu kedamtang an apor ta thekdun longlong he. Komatne aphan kepaklang nangne amonit paklangdet, ta kejuma aphan kepaklang nangne paklangdet, lapen kon bak la social media along kipi abang ke tang. Oh, non neliphan setame abinong et ke nanglimen, nangmen dokdun kokje yo Mukrang. Nangli, nang chepamu nai call. Lasi dak nang laso video ke post te nangmen dunji. Lasi laso aputhak ahok ma ahok he. Pu-an ke lamthe nephan arjuvek nangji. Lapen laso angbong si chepating nangji. Tame la nang-arjuje dolo nemen ke lapu masi dunjilo, neliphan ke pu masi, kopilo ma ho, eman epenglo, jasemet pet, rat along kecheklang aphan pasiksak nangpo aphan tong kematha ne pini labang lapu masi loklo, ta edai ave abang si klangdun phut pabisarlo, lasi labang ave chok ke tik jongsi neli non hala don rap atum chingvai bom kopi angdeng si dengji ma mo aning samlom an le matha nang ke situ, lasi lapu ma atum si, video ka-record pen la, nemen kedo apart. Halatum kopi ampong tong chibong ne hala abang ne chinidunde lo ne vo ta vodunde. Chine chinde sta, la nemen dodun kok an angdeng pen abang kosonsi dodun kok ma. Laso aputhak non don rap atum pen neli lapen la thek muchot chot asap ko lahai aron atang chini atum pen tame chingvai bom laso step si dengji ma, prapjin pen neli tame, nangtum aphan paklangji, lapen ke laso step abang lasi dengpo. Lalo.